Райдзаст быдыртӕ, нӕ бӕрзонд къӕдзӕхтӕ, адӕмӕн уарзон стут, адӕмӕн уарзон стут. Гъе уымӕн ӕнцонӕй нӕ фӕлмӕн зӕрдӕты иууылдӕр бацыдыстут, иууылдӕр бацыдыстут. Райгуырӕн бӕстӕ ды мӕ зӕрдӕстӕ ӕмӕ мын дӕуӕй хицӕнгӕнӕн нӕй, хицӕнгӕнӕн нӕй, хицӕнгӕнӕн нӕй. Райгуырӕн бӕстӕ ды мӕ зӕрдӕстӕ ӕмӕ мын дӕуӕй хицӕнгӕнӕн нӕй, хицӕнгӕнӕн нӕй, хицӕнгӕнӕн нӕй. Нӕ уарзын буц хӕлтӕ, нӕ рӕсугъд горӕттӕ, алкӕд уын сагъӕстӕй хызт, алкӕд уын сагъӕстӕй хызт. Суадзӕм нӕ дойны, йӕ сатӕг суадӕттӕй, айсӕфы удӕн йӕ рыст, айсӕфы удӕн йӕ рыст. Райгуырӕн бӕстӕ ды мӕ зӕрдӕстӕ, ӕмӕ мын дӕуӕй хицӕнгӕнӕн нӕй, хицӕнгӕнӕн нӕй, хицӕнгӕнӕн нӕй. Райгуырӕн бӕстӕ ды мӕ зӕрдӕстӕ, ӕмӕ мын дӕуӕй хицӕнгӕнӕн нӕй, хицӕнгӕнӕн нӕй, хицӕнгӕнӕн нӕй. Ӕрвыл аз дӕр стыр цины ӕнкъарӕнтимӕ банысан кӕнынц Дзауы районы Борджнисы хъӕуы цӕрджытӕ сӕ бӕрӕгбон Горийы дзуары бон. Ацы хъӕуы рагӕй фӕстӕмӕ дӕр сӕ царды кой кодтой Бетиты мыггаг. Стыр ӕмӕ рӕсугъд хъӕу уыдис Борджнис рагӕй фӕстӕмӕ дӕр. Хъӕу та рӕсугъд канд йӕ аивырдзӕй нӕ вӕййы, фӕлӕ йӕ цӕрджытӕй дӕр. Абон ацы хъӕуыл дӕр дуг йӕ гакк ӕрӕвӕрдта. Фӕлыгъдысты йӕ бирӕ цӕрджытӕ ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр рӕттӕм цардагур. Фӕлыгъдысты, фӕлӕ уӕддӕр нӕ рох кӕнынц сӕ уӕзгуытӕ. Афӕдзӕм иу хатт стырӕй-чысылӕй ӕрӕмбырд вӕййынц ӕмӕ фӕцин кӕнынц кӕрӕдзийыл. Ӕмбырд та сӕр кӕны Гурийы дзуар. Сӕрдовӕртӕ уынгӕ кӕудысты, къуындӕг кӕудысты. Уый тыххӕй алыгъдысты алы рӕттӕм. Ӕмӕ Джызӕхы къуырил кӕм нӕ сӕрвӕччыгӕн ахӕм дӕр нӕй. Фылдӕр та Зӕвӕджы хъӕусӕры Бететӕй ӕппӕты фылдӕр. Мӕ алы аз дӕр октябры мӕйы Джерзуары боны фӕстӕ, хуыцаубоны фӕстӕ сабаты вӕййы Бететы Горизоры куывд. Ӕмӕ джырымбырд вӕййынц алы рӕттӕй, кӕд алы рӕтты сӕрынчы, уӕддӕр ссӕуынц ардӕм ӕмӕ зӕрдиагӕй бакувынц сӕ зормӕ, сӕ фыдӕлты зормӕ, сӕ фыдӕлтӕ сын кӕй ныууагътой, хаусы зормӕ. Кӕстӕрӕй хистӕрмӕ, хистӕртӕ нӕм бирӕ нал и, фӕлӕ кӕстӕртӕ тынг зӕрдиагӕй архайынц, цӕмӕй ма ферох уой нӕ рӕсугъд ӕгъдӕуттӕ. Бӕрзонд, тынг бӕрзонд ран ӕрбынат кодта Горийы дзуар. Ӕмӕ йӕм алкӕй дӕр фӕндыд бакувын, йӕхи йын ныффӕдзӕхсын. Фӕлӕ хъӕумӕ дард кӕй уыд, уымӕ гӕсгӕ йӕм алкӕй бон нӕ уыд ссӕуын ӕмӕ дзы рахастой дур. Сӕвӕрдтой йӕ хъӕумӕ ввахс уӕлвонг бынаты ӕмӕ йӕм ныр сӕ иутӕ фӕцӕуынц йӕ бынмӕ, иннӕтӕ та хъӕумӕ ввахс, кӕдӕм ӕй ӕрхастой, уырдӕм, ӕмӕ йын сӕхи ныффӕдзӕхсынц. 13 азы фыццаг хатт куы бахаудтӕн рекоммӕ, уӕд сыгъдауджы федтон. Уыцы ӕгъдаумӕ фӕкасти вообще диссаджы. Мӕнӕ куыд уыцы бӕстӕм нӕ фыдӕлтӕм ныххаудыстӕм. Лӕгтӕ симды, лӕгтӕ зарынч, лӕгтӕ уымӕй хъӕр кӕнч. Мӕ уыцы диссаг хабар нӕхи Хуссар Ирыстонмӕ, мӕхи хъӕумӕ Божницы цыппӕрдӕсӕм азы уже сарӕзтам уыд фысым кодтан уыд. Мӕ уый фӕстӕ уже акъӕри. Мӕ ам дӕр ӕууӕнчсты кӕд ссӕдз адӕймаг ӕртындӕсӕм азы уыдыстӕм, уже цъусгай-цъусгай мӕ. Уже ютристо яхыстысты алы аз дӕр сӕхи хӕдӕй ныччӕуынч мӕ сыгъдауынын кӕнынч. Мӕ мах куыд уынӕн ирын, уыд жуорбонты Ирыстоны фӕцъусдӕр сты нӕсты хабар мӕ фӕфылдӕр сты гъдауы хабар. Нӕ фӕсивӕд кӕсы райдыдтам барынмӕ нозыны темаджы нӕ хъӕуы жуорбон у кувынӕн. Мӕ чи цӕ хӕццӕ кӕны, уыдонӕн уыцы куывтытӕ нӕ хӕццӕ кӕнынц уӕллаг тыхтӕ. Мӕ сӕмӕ махуыстыхсджынӕм ирӕттӕ тыххӕй хъуамӕ кувӕм, мӕ сӕмӕ нӕ жуӕрттӕ уырной, мӕ сын кад кӕнӕм, мӕ жуоримӕ уӕллаг тыхтимӕ сӕрӕм, иумиаг мӕ тыххӕй хъӕуы жуорбонтӕ аразын афтӕ, сӕмӕ уый сӕгдӕр жуорбонмӕ. Гуыбыны хъуыддаг ма уый, фӕлӕ гъдауы хъуыддаг уый. Мӕ мӕнӕ адӕмы зӕрдӕмӕ сӕуынч, мӕ сӕуынч цӕхӕрӕй дӕр, иннӕ мыггӕгтӕ дӕр басӕуынч. Мӕ цӕ фӕнды фенын уыцы гъдау, мӕ цӕ фӕнды стӕй ахӕссын уыцы гъдау иннӕтӕ. Ӕз алаз дӕр ӕвзурын. Кӕд уӕ искуыдтӕ хъӕуы нӕ лӕппутӕ къордӕй стӕм, кӕд уӕ не ххуыс хъӕуы, уӕд уын баххуыс кӕнджыстӕм жуорбон арвитын. Уый тыххӕй мӕ просто ӕрбасумӕ бана жуорбон, уый жуорбон нӕй папой къахыны. Уый жуорбон мӕ ницы бар дары. Къуымӕн борӕ мӕ жуор мӕ тыхтӕ иу сты. Мӕ нозыны тема та хӕзары. Куыд вӕд раздӕр фыдӕлтӕ куыд уыди, цыдысты кувинӕгтимӕ уӕлӕмӕ, рсыдысты, мӕсти хӕзар абадтысты. Мӕ не то что абадтысты, куы нӕ хъӕуи симды, зарыди, кафыди, мӕ ерын дӕр уыцы гъдау дарддӕр сӕры, хуссарыды мӕ сӕгаты дӕр. Ӕвсе иу хъуыддаг сарӕзтам хӕуи, кӕй баиу кодтам, не гъдауы хабӕрттӕ тъусгӕ-тъусгӕ иу кӕнынч, мӕ райдыдтон сыдӕр табуйаг рекомӕй. Алы аз дӕр алчидӕр йӕ хӕсыл нымайы йӕ бынмӕ ссӕуын. Уымӕн мӕ нын ӕй нӕ фыдӕлтӕ рахастой ӕнусы сӕрты. Ӕмӕ йӕ мах та фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ хъуамӕ дӕттӕм нӕ кӕстӕртӕм. Рӕсугъд ӕгъдауимӕ, ӕнӕ карз нуӕзтӕй, ирон бӕгӕныимӕ. Нӕ фыдӕлтӕ нӕ хастой карз нозт згъоры бынмӕ. Кодтой ӕрмӕстдӕр бӕгӕны йӕ номыл. Горийы дзуар йӕ сыгъдӕг бынаты куыд сырӕзт, уый тыххӕй бирӕ хъуыдытӕ баззад адӕмы хсӕн. Алкӕдӕр фӕрсӕм, мӕ ничи зоны бӕстон, куыдӕй равзӕрди Бететӕ сӕ зары. Загътой, иу куырыхон лӕгӕй фехъуыстон афтӕ, ам сардысты, лӕгӕн йӕ гал фесӕфти, сӕрӕгӕн, борджын исы сӕрӕгӕн йӕ гал фесӕфти. Мӕ фӕгуырдта, мӕ бирӕ рӕстӕг не ссардта. Стӕй уӕд фӕстӕ уыйӕнгты схаудта, зары юнг, жар кӕм уыйӕнгты схаудта, ӕмӕ кӕсы мӕн урс сачъе лӕг йӕ галӕн йӕ сыкъа лхӕсыди. Ӕмӕ мӕ сымбарын хъуыди, уыцы лӕгӕн уый уже нывонд гал кӕй уый. Ӕмӕ ӕргӕвста хаум. Ахӕм хабар дӕр ма фехъуыстон хистӕртӕй. Уыцы ран уӕдӕй фӕстӕмӕ скодтой кувӕндон, ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ сӕрынч кувынмӕ. Йӕ ном ын Горизар куыд рахуыдтой, уымӕн бӕстон никӕмӕ ницы фехъуыстон, бирӕ кӕйдӕрты фарстой, фӕлӕ ничи загъта. Хъӕуы цӕрджытӕ Горийы дзуары номыл кодтой иумиаг кусарт. Арӕзтой йӕ номыл бӕгӕны. Ӕмӕ абоны бон дӕр ацы ӕгъдау ӕххӕст кӕнынц. Хорз адӕм, Хуыцау ӕхсӕв у, Хуыцау хорзӕхӕт алкӕй дӕр. Хорз хъуыддӕгтыл, джа хъуыддӕгтыл ифтонг суат, уыцы Хуыцау зӕгъӕд. Абон Бетей мыггагыл ӕрбацӕмбӕлысты сӕ къабӕзтӕ, сӕ хиуӕттӕ, се ввахс адӕм. Сӕ иу дӕр Хуыцау хорзӕх суа, уыцы Хуыцау зӕгъӕд. Жуары бынмӕ ӕрбацыдыстӕм. Хуыцау цы нӕ радтат, цӕмӕй Жуары ном дӕр уарой. Жуармӕ дӕр цӕуой, арфӕ дӕр кӕной ӕмӕ сын хуызгӕнӕг дӕр уӕд. Хуыцау хорзӕх суа, уыцы Хуыцау зӕгъӕд. Гурийы дзуарӕй куывддзӕуттӕ куырдтой, чи сӕ цӕмӕй тыхстис, уый тыххӕй ӕххуыс, ӕмӕ-иу сын баххуыс кодта. Куывтой йӕм сӕйраджыдӕр бинонты цардамонды тыххӕй, зӕнӕджы тыххӕй, ӕмӕ сын уый фӕстӕ фӕзындис зӕнӕг дӕр. Горизонмӕ чи кувы, уыдонӕн вӕййы чызджы сӕвӕрты тыххӕй бакувы, лӕгъстӕ кӕны, чи йӕ сӕрды тыххӕй мӕ сын ӕххуыс кӕны алкӕмӕн дӕр. Мӕм зӕрдиагӕй кувынц. Алы сӕ сӕрды мидӕг сӕ зӕрдӕ вӕййы, хауимӕ сын ӕххуысгӕнӕг у. Ӕмӕ йын бӕстонӕй иууылдӕр уымӕн кувынц, лӕгъстӕ йын кӕнынц. Цӕмӕй сын ӕххуыс кӕнат сӕ царды мидӕг, сӕ цард зындзинӕдтӕ, хорздзинӕдтӕ. Ӕппӕты фыццаг ӕз мӕхӕдӕг федтон, уырдӕм цӕугӕйӕ, Пӕрӕстатӕ Джахи, зӕгъгӕ, хӕй сластой галтыл. Хай басыххуыс кодта згъӕр адӕмӕн, чи йӕм кувы, уыдонӕн. Ӕмӕ йӕм сластой хӕуи галтыл, ӕмӕ ӕз федтон мӕхи дыууӕ цӕстӕй, уым хӕуи хъазт уыдис, стӕй кусарт куыд акодтой, уым йӕ быны. Ӕмӕ дзы хӕусы лӕг ракуывта. Ме уӕлӕмӕ ласгӕ скодтой, фӕлӕ уый фӕстӕ йедмӕ уӕрдонмӕ рацыд йӕхи къахӕй. Карз дзуар у Горийы дзуар. Йӕ бынӕй йын исты рахӕссын, йӕ быны ӕнӕгъдау ныхас зӕгъын нӕ барста, бафхӕрдта иуӕй. Христианизаци куы ссыди, чырыстон дунардӕм куы ссыди, уыд лӕвар кодтой зӕнгӕрӕгтӕ. Мӕ хом дӕр уыди стыр зӕнгӕрӕг. Мӕ йӕ рӕстӕджы 70-ы годты уыцы геологтӕ уыдысты мӕ игуырзиаг уыди мӕ ну одофта ӕвзисӕ уыди мӕ одофта мӕ жуар оххуызӕстӕтӕ не ппоры мӕ сӕ бинонтӕ сыскъуыдысты. Иу хабар ма уыди, мӕн ахӕм дӕр дард нӕ уыди, иу нӕзурджан кӕм ныввахс уыди, мӕ ӕхца адавта, мӕ дыууӕ мӕй дӕр нӕ фӕсырди. Дыууӕ мӕй дӕр нӕ фӕсырди, охлан диссаджы мордо кодта, мӕ ничидӕр ницы бамбӕрста. Гурийы дзуары бынмӕ раздӕр сылгоймаг нӕ цыдис, нӕ фӕччыдис. Дзуары бынмӕ сылгоймагӕн сӕуыны бар нӕ уыди. Уырдӕм карз нозт нӕ хастой. Ӕрцыдысты-иу нӕлгоймӕгтӕ, сӕхи-иу бафӕдзӕхстой. Ӕмӕ-иу джы сарӕзтой хъазтизӕр, хъазт, кафыдысты, зарыдысты. Бӕгӕныйӕ куывтой, бӕгӕны-иу иу аз-иу ӕй бавӕрдтой, зӕххы бын-иу ӕй баныгӕдтой, стӕй-иу ӕй иннӕ аз систой. Мӕ та-иу бакуывтой ногӕй. Алы аз дӕр ӕм кодтой бӕгӕны, фӕлӕ-иу иу хатт иннӕ хатмӕ хуыфт ӕвӕрдтой сӕ бӕгӕны. Сӕхи бафӕдзӕхсыны фӕстӕ хъӕубӕстӕ ӕрбадынц иумиаг фынгыл ӕмӕ та йын ноджыдӕр сӕхи ныффӕдзӕхсынц. Ноджыдӕр ӕм фӕкувынц. Горизы уордӕм, Гожницы уордӕм, мӕ Джерызы уордӕм ӕфсымӕртӕ сты. Мӕ Джерызы уор, мӕ Гожницы уордӕм фыдбылыз сафаг у. Сывӕллон дӕттаг дӕр у, мӕ фыдбылызтӕ дӕр куы фесӕфтон, хъӕбул дӕр иу Мӕ хъӕбул кӕмӕн дӕтты, уымӕн нӕнизмӕ дзӕбӕх суотӕ. Бузныг. Ацы рӕсугъд ӕгъдӕуттӕ нын баззадысты фыдӕлты рӕсугъддзинӕдтӕй, фыдӕлты рӕсугъд хъуыддӕгтӕй. Мӕ сӕ мах аз-аз рӕсугъддӕр кӕнӕм, аз-аз рӕсугъддӕр сӕ ном се гъдау рӕсугъддӕр рӕсугъддӕр сора ӕмӕ сывӕрнӕ зыгъдау алкӕй дӕр сойы. Ӕвинды дунескӕ сорарфӕ кӕнӕт. Amen. Горастырджы фӕдӕскӕндӕм Горастырджы хуыскӕнӕг, алкӕмӕн дӕр хуыскӕг сойы, алчидӕр цыди йӕ бынмӕ лӕгъстӕ кӕнынмӕ, кӕстӕрӕй хистӕрӕй. Малкӕ хӕзор дӕр рӕсугъддзинӕдтӕ, хорздзинӕдтӕ, хорзгъдӕуттӕ аз-азмӕ хӕсывӕрдӕ зыгъдамдӕ сойы, Хӕвиды Хуыцау раарфӕ кӕнӕд! Горастырджы хуыскӕнӕг дӕ мӕ ныххуыскӕнӕг у, табу дӕхицӕн! Кӕд дын аз-азмӕ лӕггад нӕ кӕнӕм, хорздзинад, хорз хъуыддаг, хорз ӕгъдау, дӕ аккаг лӕггад нӕ аразӕм, уӕддӕр нын стыр хатыр цы ныккӕнӕм ӕмӕ хорз хъуыддӕгты, хорз ӕгъдӕуттыл ӕгъдау нын цы фӕндагыл сыслӕууын кӕнын кӕна, хӕсывӕрдӕг ӕгъдау нӕ алкӕй дӕр суайы, хӕвин дунескӕ раарфӕ кӕнӕд! Горастырджы фӕскӕндӕм иууылдӕр! Бӕрӕгбон банысан кӕныны тыххӕй хъӕубӕсты хсӕн ис ахӕм фӕтк: сӕхицӕн равзарынц нӕртон фысым ӕмӕ йӕм цытджын ӕгъдауӕй раттынц кусарты сгуы. Иннӕ сынафӕкъулуджы хуыздӕр сороза районон нӕуӕд, Горизо рол кӕнӕн хуыз кӕнӕг уӕд, Корджу ру тынг ӕххуыс кӕнынмӕ. Дай бог мо кӕмӕндӕр цы ххуыс кӕна районмӕ. Чидӕриддӕр скуывта, чидӕриддӕр джекуры. Исты уымӕн сыбоххуыс кӕна айомон цӕвӕт. Уыцы рӕстӕджы фӕсивӕд дӕр ӕнцад нӕ фӕбадынц, сӕ арӕхстдзинад февдисынц кафынӕй, зарынӕй, алыгъуызон ерыстӕй. Борджнисы хъӕуы цӕрджытӕ канд Гурийы дзуар нӕ иу кӕны, фӕлӕ ма уыдон пайда кӕнынц интернетон хызӕгӕй дӕр. Уый руаджы Бететы мыггаг сӕхицӕн сарӕзтой сайт, сӕхи WhatsApp. Сарӕзтой сӕхи герб ӕмӕ тырыса дӕр. Аюнӕ Бететы герб сарӕзта Бететы Роберт. Мӕнӕ дыууӕ образец нӕм ис ацы аз, нӕ? Мӕ адӕмӕ сӕхӕдӕг равзарат мӕн ахуыдзӕнимӕ, гербимӕ тырыса. Мӕ ай та у стара древнеаланский буква Б. Мӕн ахуыдзӕн у, мӕ мад адӕмӕ сӕхӕдӕг равзарат, кӕсы сӕ зӕрдӕмӕ сӕ, мӕ иса ину ватчыстӕм нӕ мыггагы тырыса. Мӕ мона фӕзынди сӕм борджынис. Ацы аз уыджени фыццаг хатт ашы фынгыл, куывдыл, мӕ над ашы дыууӕ, значит, сӕ носӕвджысты нӕуӕг фысымтӕн. Hafta almukada qomofta kana савилек тазуна ама субума касо хорз рӕстӕй. Мӕмӕ гӕсгӕ бедитӕ хъӕуы фӕзминаг мыггаг сты, сӕмӕ сӕ бафӕзмынӕн ӕмӕ алы мыггаг дӕр мӕнӕхтӕм бырд кӕна ӕмӕ код ӕмӕ ӕгъдауыл сӕ зӕрбон дӕр витой ӕнӕ карз нозтӕй. Абон кӕд Борджнисы хъӕу сыдзӕрӕг, уӕддӕр йӕхи нӕ сӕтты. Ӕлвасы йӕ раздӕры цӕрджыты йӕхимӕ. Фезмӕлӕн, фӕцарӕхсынӕн та бирӕ нӕ хъӕуы. Мыггаджы хсӕн ис, йӕ райгуырӕн уӕзӕгмӕ сӕ чи ӕмбырд кӕны, ахӕм сӕрӕн лӕппутӕ. Уыдон бацархайдтой хъӕумӕ дон рауадзыныл, фӕндаг ӕм саразыныл, рухс ӕм бауадзыныл. Хъӕуы сарӕзтой куырой. Куырой та цардӕвдисӕн дӕр кӕй у, уый алчидӕр хорз ӕмбары. Уыдӕттӕ та арӕзт цӕуынц, сӕ мыггагӕн ныфс чи сты, уыцы сагсур лӕппутӕ Бететы Юра ӕмӕ Сусланы хъӕппӕрисон архайды руаджы. Ашы хъӕуы та мӕнӕ уынӕм уӕхӕдӕг тъусгӕ-тъусгӕ ӕндизын кӕнӕм. Мӕнӕ уӕ фӕстӕ Кроевджени тагъд рӕстӕджы арӕзт фӕстӕмӕ куыд куыста донӕй, доны фуртӕй афтӕ кусджын. Мӕнӕ фӕнды саразын этнический деревнялӕ, сыхӕзараразын нидӕруджын дом-музей, рӕхызимӕ, ердоимӕ, фенджыстутӕй тагъд уӕхӕдӕг дӕр рӕхыз, ердо, мӕ йӕ офӕмыл дӕр рахуызӕн уыджини, мӕнӕ шы уынын кӕнджин шы овӕрты сордысты нӕ фыдӕлтӕ. Цард ӕгъатыр ӕмӕ вазыгджын у. Чи ахъуыды кодтаид, ӕмӕ кӕддӕры нӕргӕ хъӕу Борджнис афтӕ федзӕрӕг уыдаид йӕ бирӕ цӕрджытӕй. Фӕлӕ уӕддӕр йӕ цӕрджытӕ архайынц, цӕмӕй кӕрӕдзийӕ ма иппӕрд кӕной, ууыл. Иудзинад кӕдфӕнды ӕмӕ цыфӕнды зын уавӕрты дӕр ис ссарӕн. Уый тыххӕй та хъӕуы ӕрмӕстдӕр фӕндондзинад равдисын. Ӕмӕ йӕ вдисынц уыцы фӕндондзинад Буржнисы хъӕуы цӕрджытӕ. Куыд ма загътам, афӕдз иу хатт ӕрӕмбырд вӕййынц сӕ уӕзӕгмӕ. Ӕмбырд та сӕр кӕны Горийы дзуар. Уый сын фадат нӕ дӕтты, цӕмӕй сӕ хъӕу бынтондӕр федзӕрӕг уа. О, Ирыстон, мӕ цин мӕ дарӕгӕй, Фӕрнӕй фӕцӕрай, о, мӕ ныййарӕгӕй. О, мӕ Ирыстон, мӕ фыды уӕзӕгӕй, Мӕ райгуырӕн зӕхх мӕ хуыздӕр зарӕгӕй. Хъӕдтыл фӕзарынц ӕндӕр взагӕй, Ды хуры тынтау рӕвдауыс адӕмӕй. Дӕ уарзты зынтӕй цырӕгътӕ ссудзыс, эй, Сабырдзинадмӕ хуыцӕуттӕм скувыс, эй. Хуыцӕутты Хуыцау табу дӕхицӕн, эй, Дӕуыл фӕдзӕхсӕм нӕ зӕххон удтӕ, эй. Нӕ чындзӕхсӕвты, нӕ нӕртон куывды, эй, Нӕ кӕрӕдзимӕ хуынтӕ куыд хӕссӕм, эй. Нӕ Иры адӕм, нӕ Иры бӕстӕ, эй, Цӕй-ма нӕ зарӕг сисӕм уӕлӕрвтӕм, эй. Нӕ фӕндыр цагъдӕй, къахбылтыл кафтӕй, эй. Нӕ Иры бӕстӕ аргъау куыд феста, эй. Обусӕй сӕрӕй дзӕбӕх фӕрнджынӕй, эй, О, мӕ Ирыстон мӕлӕт кӕмӕн нӕй, эй, Нӕ цъити рӕгътӕ бӕрзонд урс хӕхтӕ, эй, Мӕ райгуырӕн зӕхх дидинӕгджын фӕз, эй. О, уарзты бардуаг хӕрзтӕ тауӕг мад, эй, Байтау ма байтау рухс хуры тынтӕ, эй, Дзыллӕтӕн амонд ӕртӕ дзыхонтӕ, эй, Нӕ нӕртон куывдтӕй хъуысой нӕ цинтӕ,